sannlega setur boltan á markið og í stöngin og inn og fyrsta markið komið strax á 7. mínútu og það skorar Karolína Lea Vilhjálmsdóttir beint úr aukaspyrnu fleitt honum bara yfir Matteo í markinu skoraði fyrir leiknum líka og nú erum búin að skora fimmta mark hennar fyrir íslenska landsliði Lítmiðað voru grétt sleikir innanverða stöngina Matteo kemur engum vörnum við 1-0 fyrir Ísland Agla María rennur en boltinn endar hjá Hallberu Hallbera setur hann beint aftur inn á teinn Berglind Björk og með skot sem að virðist fara í höndina á varnamanni kýpur og gerir það og vítaspyrna sem Ísland fær skotum við bara rakleitt í höndina á Eleni Giannu á 16. mínútu og gerir það að miklu öryggi Berglind Björk Þorvaldsdóttir skorar annað markið Fyrir íslenska liðið á 16. mínútu úr víti sem hún fékk sjálf. Og 9. markið sem Berglind Björk Þorvaldsdóttir skorar. Það bara engan veginn, Ágústdóttir. Hallbera sendir boltan fyrir, Sava. En boltinn... Ekki nólagt frá, Dagný og Karolína Lea leita svo að Sveindísi, Sveindís Jane, Sveindís vinnur boltan af harðfylki og Sveindís Jane frumar honum að nærstöngina og skorar þriðja mark í Ísland. Skorar í þriðja landsleiknum í röð. Af miklu harðfylki þarna, Katerina Panagiotou hafði lítið í Sveindísi að segja. Sveindís Jane Jónsdóttir, sjötta markið hennar fyrir alansliðið. Karolína Lea bara vissi að Sveindís væri sirkað þetta og dundraði boltanum út til hægri. Sveindís miklu sterkar en Panagiotou hrekkur þarna af henni. Svo fast skot á næstöngina. Sex mörk í 13 landsleikjum. En þá nóg eftir að þessum. Já, með aukaspyrnuna og Matteo slær boltan og það Guðrún Arnardóttir sem skallar frákastið í netið og kemur Íslandi í 4-0. En eru aukaspyrnunar frá Karolínu Leu að skapa usla og Matteo náði ekki að slá boltan í burtu og Guðrún Arnardóttir skorar fyrsta mark sitt fyrir A-landsliðið í 13. leiknum. Rángstaða þarna á Guðrúnu Fljót að hugsa og Dagný var svo sem mætt þarna líka Ágætlega var ég á Matteo en nær bara ekki að slá boltan yfir tverslána og þá rekkur hann beint aftur út í hættusvæði 4-0 fyrir Ísland